Adesso nella categoria B invece abbiamo terzo posto per Zago Antonio. Secondo posto va a Zamaro Rudi. E il primo posto è di Vincenzo Minella.